Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant tier list yapıyoruz. Bakın. Şimdi çok mükemmel bir tier list hazırladım. Katman listem mükemmel. Bile isteye kendi şeylerimle koyacağım bunları. Hiç kimsenin bir zorlaması yok arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Evet, birinci olarak Breach. Şimdi Breach abi. Breach'in ulti sesi kanka. Abi mükemmel, tamam, bir gaza geliyorsun. Bunu duyduğun zaman tüylerin diken diken oluyor. Diyorum ki abi ben korkuyorum lan, bu benim üstüme gelirse ben ne yapacağım falan diyorsun. Öyle. Bu bayağı sıkıntı yani. Ben bundan korkarım. İkinci olarak Ahmet Kaya var. Ahmet Kaya yani çok hoş değil yani, ne bileyim abi. Hani gökte ne var güzel de, tamam hadi güzel de. Hani mesela şey abi, duyunca titretmiyor kanka. Yani kaçabiliyorum, bir şey yapabiliyorum. Duyunca o kadar titretmiyor. O yüzden iyiye koyuyorum ben bunu. Kanka bu saçma ya, bu saçma. Yani kanka bunun bir gereği yok abi. Bu çok mantıksız abi. Bu ne? Ha abim, bu da saçma. Hatta bu abi, bu sussun kanka ya. Bu sussun abi, bu susması lazım kanka. Çok şeyime geliyor bu. Omun. Abi Omun da kanka nasıl diyeyim? İyi bir ama yani cırt ya, çok da şey değil. Ama sesi falan çok güzel abi. O yüzden ben bunu iyiye koyarım. İyi bu. Kanka saçma. Saçma bu, bayağı saçma bu. Kanka bu da of. Duyunca kaçarım kanka ben. Korkuyorum abi. Ama yorum eğilim, adam bana atmaya çalışıyor. Arkasına falan gelip bıçaklıyorum. Çok sarıyor. Neyse Sage. Kanka Sage, şimdi şöyle diyeyim. Dostlarımı yok edebilirsiniz falan. Veya görevin daha bitmedi falan. Ama kanka nasıl diyeyim? İyi. Sova. Kanka bunların hiçbirine gelmez, biliyor musun? Hiçbirine gelmez bunları. Ama saçma da diyemem. İyi diyebilirim. Hatta şöyle bir yapalım. Şunu böyle yapalım. Evet, bu daha güzel oldu böyle. Kanka bu da bana göre saçma geliyor ya. Çok da güzel değil. Yani Steam abi, duyunca titremiyorum. Adamı öldürdüğün zaman geçiyor zaten ultisi. Kanka ne gerek var yani bu kadar şeye. Reyna. Kanka Reyna'yı şöyle diyeyim, ben çok seviyorum birinci olarak. Ama titriyecekler veya abi başladı çok sarmıyor, onu söyleyeyim ben. Abi başladı, tek abi başladı olsaydı ben buna iyiye veya saçmaya koyardım yani. Ama titriyecekler falan çok güzel. O yüzden ben bunu bire koyuyorum. Hatta yok, burada bir değişiklik yapmaya gerek yok. Killjoy kanka. Bu kadar ya. Bak bu da abi, nefret ediyorum senden ya. Senden nefret ediyorum kanka. Senin flashlarından da nefret ediyorum. Abi kanka bu ne ya? Valla. Allah, main'im geldi. Şimdi bak, main'im diye başa koymayacağım, iyiye koymayacağım. Çünkü kanka nasıl diyeyim abi, sıradaki gelsin. Ondan sonra bu iş bende falan diyor. Bence kanka iyi ya. İyiye koyabilirim. Riot yapıyor, bu işe koyamam kanka. Çok değil bu. Yer yok aynağı. Bu ne? Bu sus kanka, yok. Saçma kanka, saçma ya. Aha. Bu çok güzel. O yüzden iyiye koyacağım. Chamber. Riot yapıyor bu işi. Lan buraya koymayacağım. Tamam. Böyle güzel oldu. Kanka kızdım ama falan. Nasıl diyeyim? İyi bu. Oy, türkümüz geldi. Ben bunu hemen koyuyorum. Kanka Reyna'yı da geçti bu. Bu güzel kanka ya. Harp. Gecko kanka saçma. Bence saçma yani, ben çok sevmiyorum. Bu Deadlock. Kanka güzel bu ya. İyi iyi. Şimdi geldik ilk son ajanımıza. Ya, tacizci gibi. Artık baş başayız falan. 4 koldan taciz. Haneye tecavüz falan. Ben sevmiyorum. Sus kanka ya.
Abi bak şu an mükemmel bir tier list, tamam mı bu? Bu mükemmel kardeşim. Ben çok sevdim. Sevmeyen varsa sevmesin, yapacak bir şey yok. Ama ISO'nunkine bayağı kişi karşı çıkabilir, onu biliyorum ama bana göre abi tacizci gibi. Şimdi baş başayız ya kanka.